أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, бокьун буго дагьабго рехсей гьабизе гӀилму цӀалиялъул хириялъиялдасанги, гьединго жинтеде тӀаде щолеб бугеб конкурс, цинги Сайфулла Къадиясул цӀаралда бугеб, цинги гьаб тӀехьалъул нилъер гьабизе бугеб Аллагьас хъван батани 7 августалъ. Нилъеца гьаб цебего букӀана объявить гьабун конкурс, дагьабго нилъ дагьаги лъикӀал хӀадурлъизе рукӀине, нилъеца дагьаб нахъе бахъун букӀана гьаб, гьанже гьел къоял тӀадеги щолел руго. Гьеб тӀоцебесеб этап росулъ нилъер жаниб росулъ букӀунеб, букӀине буго, иншааллагьу рахӀман, 7 августалъ. Гьанже гьеб конкурс гьабиялдасан бугеб тӀоцебесеб нилъер мурад щибха бугеб? Мурад буго нилъер гьеб конкурсалдасан нилъер гӀилму нилъее щвезе. Аварагасул заманалда, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзаби кир гӀодор чӀананиги гӀилмуялъул бицуна, аварагасул бицуна, гӀалайгьиссалату вассалам, рукӀунаан, цоцахъе гӀилму кьун гьединан босана асхӀабзабаца гӀилму. Гьединго табигӀунаца, салафунаца цо хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀалаб гьабун, чанги нухалъ, чанги къоялъул нухалъ илъанхъунги унаан, цо хӀадис жидеца лъазабизе, гьеб хӀадис жидеда рагӀизе букӀине. Гьанже нилъеца, нилъер заман нилъеца хал гьабунани, кӀиго чи гӀодокӀана, кӀиго жагьил ватананиги, кӀиго гӀалимчи гӀодокӀаниги, яги жагьилав гӀалим аскӀов гӀодокӀананиги, нилъеда бихьула жакъа нилъеда гьоркьоб бицунебщинаб нилъеца букӀуна дуниялалъул гӀамалалъул. Яги нилъеца бицуна КамАЗалъул, яги нилъеца бицуна микьил куракалъул, яги нилъеца бицуна хӀайван боцӀиялъул, гьеб нилъер кинабниги гьагъаб дуниялалъул бициналда буссун буго жакъа къоялъ жан нилъер данде чӀвараб бакӀалда. Гьел гӀалимзаби хӀажалъана халкъалъухъе гӀилму щвезабизе. Халкъалъухъе гӀилму щвезабулеб къагӀида тӀоцебесеб нилъер лъала мадрасадаги ун мутагӀилзаби гьезда гӀилму малъизе. Нилъер руго, алхӀамдулиллагь, мадрасабиги руго, гьединанго мутагӀилзабаца гӀилму лъазабулги буго. Амма мутагӀилзабаца гӀилму лъазабун тӀубаларо, кинавниги чиясда гӀилму, طلب العلم فريضة على كل مسلم, кинавниги бусурманчиясда лъазе тӀадаб жо буго гӀилму. Рукъалъул агьлуял жаниб цо чиясго гӀилму бугониги гӀоларо. Гьаб фардул гӀайн абураб гӀилму букӀуна жив-жив чиясда лъазе тӀадаб гӀилму. Гьеб мехалда кӀиабилеб вариант ургъана, нилъерго къагӀида ургъана гӀалимзабаца, гьадин рузманалда вагӀза гьабун, мажлисабада вагӀза гьабун, ифтарал гьарун, мавлидал гьарун, батӀа-батӀиял спортивный мероприятияб гьарун, добе халкъ ахӀун, дозе вагӀза гьабун, насихӀат гьабун, халкъалъухъе щвезабизе гӀилму. Гьедин гьелдалъун гӀаги халкъалъул гӀилмуги щун, доб жагьлу абураб сифат дозул тӀаса ине букӀине. Лъабабилеб къагӀида, жакъа нилъер тӀобитӀул бугеб конкурсал. Цинги муфтияталъ, алхӀамдулиллагь, гъоркьисеги нилъеца тӀобитӀана кӀиго нухалъ росулъ тӀобитӀана конкурс, гьанжеги буго нилъее муфтияталъ бихьизабун, Сайфулла Къади Башдаровасул тӀехьалдасан бугеб конкурс, гьеб тӀахьал цӀалун, халкъалде привлекать гьарун, цӀализе гьабун, гьелдалъунги халкъалъе гӀилму щвезе букӀине. Гьанже дагьабго гӀилмуялъулги хиралъи бицина. ГӀилму щиб жо кколеб? ГӀилму ккола إرث الأنبياء, аварагзабаца нилъее нахъе тараб наследство. Аварагзабаца, гӀалайгьиссалату вассалам, жалго холелъул нилъее я дуниялалъул боцӀи, я хӀайван, я диргьам, я динар гӀарац, щибниги нахъе нилъее течӀо. Нилъее нахъе тараб жо буго ал-гӀилму. Бокьарав чи жакъа гӀилму босулев, гӀилму тӀалаб гьабулев чи, гьев чи ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, наследник, аварагасул ирсилав. Ирс лъие щолеб? Ирс щола бищун гӀагарав чиясе. Дуниялалъул боцӀи жакъа нилъеца босула, цевеса гъов чи хвараб мехалъ бищун гӀагарав чияс. Гьединабго гӀилму босулев чи аварагасул ирсилавги ккола, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесда бищун гӀагаравги чи ккола, гьеб нилъеца гӀилму тӀалаб гьабулев чи. Гьанже гӀилму тӀалаб гьаби кинавниги чиясде, нилъеда абе кун гӀалима, мун дуниялда гӀалимчилъун вукӀайила. Гьанже гӀалимчилъун мун вукӀине кӀолечӀони, ав мутагӀалиман, мун мутагӀалимлъун вукӀайила. Жакъа къоялда жанив мутагӀалимлъун вукӀине жив-жив чиясе рес буго. Сундалъун абунани, мутагӀалимлъун вукӀине ккани чӀахӀи-чӀахӀи тӀахьал цӀализе кколаро, гӀараб тӀахьал цӀализе кколаро. Жиб-жиб лугъаталда, мацӀалда, гӀараб мацӀалда, гӀурус мацӀалда, жиб-жиб мацӀалда нилъер руго гӀалимзабаца реччарал исламиял тӀахьал. Гьел тӀахьал нилъеца цӀалул ругегӀан заманалъ, гьелдасан нилъеца гӀилму босулеб бугегӀан заманалъ, гьелда тӀехьалдасан пайда босулеб бугегӀан заманалъ, нилъеца нилъги кколаха мутагӀалим. МутагӀалим щив кколев? Гьев вуго гӀилму тӀалаб гьабулев чи. ГӀилму тӀалаб гьабулев чи щив кколев? Гьев ккола аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, наследник. Нилъеда кӀудияс, къуддиса сирругьу, щиб абураб, мутагӀилзаби рихьараб мехалъ, алжаналъул агьлу бихьизе нужее бокьун батанани, нуж ралагьилал унел мутагӀилзабазухъа. Гьеле алжаналъул агьлу. Жакъа, алхӀамдулиллагь, нилъер жив-жив чиясе рес буго жакъа къоялда жаниб алжаналъул агьлулъун вукӀине, аварагасул ирсилалъун вукӀине, гӀилму тӀалаб гьабизе, мутагӀалимлъун вукӀине жив-жив чиясе, алхӀамдулиллагь, жакъа къоялда жаниб нилъее рес бугоха. Гьединго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث». Инсан хвараб мехалда, инсанасул киналниги гьабурал гӀамал лъугӀунила. ЛъикӀаб букӀа доб, квешаб лъугӀунила доб, лъабго жоялдаса хутӀизегӀан. ТӀоцебесеб, садакъатун жариятун, нахъа тараб садакъа, жив хун хадусдаги пайда босулеб бугеб, гьабун тараб нух, кьо, бачун тараб лъин, гьаб бан тараб машкӀид, мадраса, жив хун хадусдаги жидаса пайда босулеб бугеб. КӀиабилеб, ав гӀилмун юнтафагӀу бигьи, гӀилмун, жинца малъун тараб гӀилму, гъолдасан пайда босулеб бугеб. Дида, масалалъе, гӀилмуялъул цо хӀарф лъананиги, гӀилмуялъул баб лъананиги, гӀилмуялъул тема лъананиги, дица дидаго лъараб гӀилму цадахъ вугев диналъул вацасде, гӀагарасде, гьудуласде малъулеб буго. Пуланав чияс как базе малъана, каки чуризе малъана, гъо машкӀидал хьвадизавуна, гъосда, масалалъе, суннат как разе гьаруна, бокьараб дуда лъараб гӀилму, дуца цогиясдаги малъараб, дос долдасан пайдаги босулеб бугеб, мун хун хадусалаги, дос пайда босулеб бугегӀан заманалда жаниб, жеги дуе гъолдалъун кири бачӀунеб букӀунила. Лъабабилеб, ав валадун салихӀун ядгӀу лагьу, нахъе тарав лъикӀав лъимал хун хадусала эбел-инсуе дугӀа гьабулел. Гьединго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддини». Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи бокьараб мехалъ, Аллагьас цо чи кӀодо гьавизе бокьараб мехалъ, Аллагьасе гъо жиндиего инсан вокьараб мехалъ, Аллагьас гьесие диналда жаниб бичӀчӀи кьолила, Аллагьас гьесие гӀилму кьолила. Гьанжеда хал гьабе, Аллагьасе бокьараб мехалъ Аллагьас нилъее боцӀи кьолеб гьечӀо. Аллагьасе бокьараб мехалъ нилъее тӀадегӀанлъи кьолеб гьечӀо. Аллагьасе инсан гӀадан вокьараб мехалъ, гьеб Аллагьас гьесие гӀилму кьолила. ГӀилму нилъеца цӀали, гӀилму нилъеда жаниб лъугьин, гӀилму нилъехъа букӀин, гьелъул магӀнаги кколаха, диналъул вацал, Аллагьасе нилъ рокьулел рукӀин. Хал гьабеха, жакъа нилъеца гӀилму цӀалугегӀан заманалда жаниб нилъ Аллагьасда рокьулел гӀибадалги кколел руго, гьединго аварагасде гӀагарал, аварагасул иртилалги кколел руго, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго нилъ мутагӀилзабиги кколел руго, алжаналъул агьлу, алхӀамдулиллагь. Гьединаб давла нилъее щвеялдалъун. Гьединго доб гӀарифуназул чияс абулеб буго, гьал гӀалимзабидила, гьал аварагасул умматалъул гӀадамазда гурхӀулел ругила эбел-инсудасаги. Гьанже суал кьолеб буго, масала, лъимер унтараб мехалъ балинсала гӀалимчияс бачун вароха, эбел-инсуца бачуна, квачараб мехалъ хинлъизе эбел-инсуца гьабула, вакъараб мехалъ кванан жо эбел-инсуца кьола, школалда эбел-инсуца битӀула, кинабниги хъулухъ нилъеда бихьулеб гьабулаха эбел-инсуца. Суал кьолеб буго, кин дила вукӀунев гӀалимчи эбел-инсудасаги лъималазда гурхӀулевлъун? Жаваб кьолеб буго гьесие, эбел-инсуца лъимал рачунила гьаб дуниялалъул балагьалдаса цӀуниялдаса. Дуниялалъул захӀмалъи, къварилъи, балагьал цӀуниялдаса цӀуниялде рачунила эбел-инсуца. Амма гӀалимзабаца рачунила гъол къиямасеб къоялъ букӀунеб абадиялъул захӀмалъи, къварилъи, ургъелалдаса цӀуниялдаса цӀуниялде рачунила нилъ гӀалимзабаца. Гьелъ кӀванагӀан, диналъул вацал, нилъеда жаниб гӀилму бугегӀан заманалъ, нилъеца гъолги къадиб кьолебгӀан заманалъ, кинавниги чи вукӀуна мутагӀалимги, дуца къадиб гӀилму кьолеб мехалъ, кьолегӀан заман мун вуго къадиб кьолев гӀалим. Духъ буго гӀилму къадиб кьолев чи. Гьелъ имаму Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго ИхӀяалда жаниб. Гьанже хал гьабе жив чияс ункъо категория гӀадамазул. Нилъ кире кколел? Цо вугила ражулун ядри, ражулун ядри ва ядри аннагьу ядри. Жинда жоги лъалев, гӀилмуги бугев, жиндихъа гӀилму бугевлъиги жинда лъалев. Фаражулун гӀалимун, гьев вугила гӀалимчи, фаттабигӀугьу, нуж гьес нахърилълъайила. КӀиабилев вугила, رجل يدري ولا يدري أنه يدري. Жиндихъе гӀилмуги бугев, гӀилму жиндихъ букӀин жинда лъаларев. Жиндихъе гӀилму гьечӀо чӀола, гӀилму бугев гъосухъа, амма гъоб гӀилму къадив кьола гьечӀо гъос. Гьев вугила наим, кьижарав чи, فاستيقظوه, нужеца вочӀизавила. Масалалъе, нилъеца гъоб чаял жанибе чакар банани, чакар гъоркь букӀуна, гьуинлъи букӀунаро гъолъул. Гьуинлъизе ккани щай бизе ккола гъоб, багъаризе ккола гъоб. Гьагъадинав чи вугила кӀиабилев чи, гӀилмуги жиндихъе бугев, гӀилму жиндихъе букӀин жиндаги лъаларев, гьев нужеца вочӀизавила, цинги гьев чи вочӀизавила. Лъабабилев вугила, رجل لا يدري ويدري أنه لا يدري. Жиндихъе гӀилмуги гьечӀев, гӀилму жиндихъе гьечӀеблъи жинда лъалев, жиндирго жагьиллъиялда мукӀурлъулев. Гьев чи вугила мустаршидица битӀараб нух тӀалаб гьабулев чи, гӀилму тӀалабизе къватӀив вахъарав чи вугила гьев. فأرشدوه, нужеца гьев тӀувитӀила, битӀараб нухалъ тӀувитӀила, гӀилму малъила гьесде. Ункъабилев вугила رجل لا يدري ولا يدري أنه لا يدري. ГӀилмуги жиндихъе гьечӀеб, гӀилму жиндихъе гьечӀеблъиги жинда лъаларев, гӀилму бугин жиндихъе чӀарав. Гьев вугила асаран жагьилав чи, дунс дугӀан къазев телев. КигӀан нилъеца урибе щиб хабар бицананиги, урибе хабарги биччаларо гьединав чияс. Аллагьас нилъелдасаги цӀунаги, диналъул вацал. Гьелъ, диналъул вацал, цоги гьанже абизе бокьуласан ккола, алхӀамдулиллагь. Нилъеца цере гьарула конкурсал кутакалда гӀахьаллъи гьабуна. ТӀоцебесеб конкурс нилъер букӀана «Жизнеописание пророка, гӀалайгьиссалату вассалам». Гьединго «Основы религии» абураб тӀехьалас гӀизан кӀудияб тӀехь букӀана. Нилъер машкӀидалда гьарун дарсал, мадрасалги мугӀалимзабаца мутагӀалимзабаца данде гьарун, гьединго группабачӀал данде гьарун цӀалун, гьагъаб тӀехь, алхӀамдулиллагь, нилъер 1200 чияс цӀализеги цӀалун, гӀахьаллъи гьабуна тӀубараб росулъ. Гьанже гьагъаб тӀехьалда жаниб бугебщин гӀилму цӀалани, гьаб гӀилму лъалев чи гьагъаб гӀилму жаниб бугев чиясда жагьилав чин абилароха. Щай бищун къварагӀараб иманалъулги, исламалъулги, суннатги, гьединго аварагасул гӀумруги, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀубанго баян гьабун буго гьеб тӀехьалда жаниб. Гьелда хадуб нилъеца гьабуна лъикӀал тӀабигӀатазул ах, благонравие праведников. Нилъер нафсал къачӀаялде, лъикӀлъиялде рачунеб тӀарикъаталъул устарасул тӀехьалде. Гьелдеги, алхӀамдулиллагь, нилъеца хӀадурлъиги гьабуна, цӀализеги цӀалана, лъазеги гьабуна. Мурад щиб нилъер букӀараб? Конкурсалдасан тӀехь цӀалиласан мурад нилъер щиб букӀараб? БукӀана нилъеда жаниб гӀилму, нилъеда жаниб лъугьин. Нилъеда жагьлу абураб сифатги тӀаса ун, гӀилму абураб сифат нилъер жаниб букӀин. АлхӀамдулиллагь, кумек гьабуна школалъул директорзабаца, гьединго глава администрацияс, гьединго жиб-жиб бакӀалда ругел, цинги главврачас, жиб-жиб бакӀалда ругел гӀадамаца жидерго гӀадамал данде гьарун, цӀализе гьарун, гьагъадинаб кӀудияб хӀадурлъи гьабуна, алхӀамдулиллагь. Гьединго росулъ ругел сахаватал гӀадамаца, алхӀамдулиллагь, 700 000 гъурущ бугеб призалде бакӀарана нилъеца. Гьединго гьаб конкурсалъе гьедагӀанси гӀарац буго бакӀарун, 700 000 гъурущ. Цинги гьеб уже почти бакӀарунги бахъун буго, гьанчи бокьун буго, диналъул вацал, цебего гьабураб гӀадинан. Гьанчиги нилъеца гьагъадинго цо кӀвар бахъун, цӀакъ бахъун, гьаб Сайфулла Къадиясул тӀехьги цӀализе. Сайфулла Къади щив чи кколев? ТӀоцебесеб Дагъистаналда шазалияб тӀарикъат бачӀарав чи, гьев ккола, диналъул вацал, Сайфулла Къади. АлхӀамдулиллагь, жакъа нилъеда гьоркьор гӀемерисел руго шазалияб тӀарикъаталъул муридзаби. ТӀоцебесеб гьаб нилъее Дагъистаналда бачӀана Сайфулла Къадияс, гьединго кьуна ХӀасан Афандиясул, къуддиса сирругьу, гьединан тӀибитӀизеги тӀибитӀана Дагъистаналда гьаб шазалияб тӀарикъат. Гьединго Сайфулла Къадияс ХӀасан устарасда бицун рохелги букӀана, ихдалил гъветӀ гӀан тӀегьазе бугила Дагъистаналда гьаб шазалияб тӀарикъат. Гьединан тӀегьан бихьунги буго, диналъул вацал, нилъеда. Аллагьас кидаго гьединан баракат хутӀизе хутӀаги, цинги гьеб баракат нилъеда тӀасаги унгеги, диналъул вацал. Гьанчида нилъее цо чи вокьараб мехалъ, нилъеда гъосул дагьаниги автобиография лъалеб гьечӀони, гъов чиясул бицун щибниги лъалеб гьечӀони, гъов чи нилъее вокьаравлъун кколароха. Гьанчи кинан нилъеца абула, нилъее тӀарикъаталъул устар вокьула. Вокьизе кканани, нилъеда гъосул дагьабниги вукӀа-вахъин, досул кинав чи вукӀарав, досул дагьабниги къагӀида лъазе кколаха. Бокьарав футболистас цӀеханани, масала, самый известный футбол жакъа къоялъ жанив вугев, щив вугев? Бензема, например. Гьев чи кив гьавурав, щив клубалъ хӀалугев, гьесул трансферная сумма щиб бугеб, кинабниги лъала бокьарав футболистасда. Бокьарав футболистасда лъалеб жо буго гьеб. Гьанчида муридин абурав, тӀарикъаталъул мурид, муридзабазда нилъедаги нилъер устарасул гӀаги лъазе ккеларищ дагьа-макъабниги къадар. Цинги «عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة», баракатги абун буго, лъикӀал гӀадамал рехсеял аскӀоб баракатги рахӀматги рещтӀун абун. Иншаллагь рахӀман, нилъее тӀехь цӀалиялдасан баракатги букӀина, рахӀматги букӀина, гьединго вализабазул, шайихзабазул шафагӀатги нилъее щвела, гьединго гӀилму нилъеда жаниги букӀина, гьединго росулъ гьабулеб хӀалтӀиялъе, цебетӀиялъе, сплочённость букӀиналъе, жамагӀат гъункиялъе, дандиялъе сабаблъунги букӀина, иншаллагь рахӀман. Гьелъ гьариб буго жамагӀаталда цоги нухалъ. Бегьулелъун батанани, кинавниги чи бегьулелъун батани гьаб тӀехьалъе хӀадурлъи. ЦӀализеги цӀале, иншаллагь рахӀман, жакъа къоялдаса байбихьун рузман къо, жиб-жиб къоялъ макьачӀу как баралдаса байбихьун боголил как ахӀизегӀан, жиб-жиб машкӀидалда, авал квартальный машкӀидалда дора ругел имамзабазда кьезе руго дарсал. Гьелъ нуж киналго, сорухъ ругел чагӀи, чӀахӀиял рукӀа, гӀисинал рукӀа, лъимал рукӀа, бегьулелъун батани гьеб дарсидаги рачӀа, хутӀараб жо моцӀ буго, цинги моцӀида жаниб хотя бы цо нухалъ эхеб гӀаги цӀализе букӀине, гьенир ругел имамзабаца нужее, иншаллагь рахӀман, цӀалун, суал кьун, как дарс хӀисабалда гьеб нужеда малъизе буго, иншаллагь рахӀман. Гьелъ гьариб буго цоги нухалъ жамагӀаталде, цинги макьачӀу какун хадуб нилъ хӀалтӀиги лъугьуна, рокъоеги руссуна, бегьулелъун батани цо сагӀат гьанс мех буго, кинавниги чи жидерго квартальный авалда бугеб машкӀидалда а, гьенир ругел имамзабаца нужее Аллагьас хъван батани дарсги кьела. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, муслимица нилъер гӀаракьан щун бицана. Гьаб конкурсалъул кӀварги, гьалъул нилъее букӀинебги пайдаги, иншаллагь рахӀман, дуниялалдаги, гьединго цӀакъго дуниялалдасаги нилъее кӀварги бугеб хӀажатаб ахираталдаги. Гьав цо Каримин абулаха, цо сахаватав, магӀарул мацӀалъ Каримин абураб жо ккола, цо сахаватлъи гӀемерав, цо яхӀ бугев, гьадинав чиясда абулеб жо Карим гӀараб мацӀалда. Гъодин чагӀаз къайда бугила, гӀадат бугила, жодой гьабураб лъикӀлъи кӀочон толареб. Жодой гьабураб лъикӀлъиялда данде гъоз кинабниги жаваб гьабулила лъикӀалалъун. Цинги гьал курамал ккола гьал чагӀи, ккола гьал чагӀи, сахаватал чагӀи руго гьал, гьал руго. Цинги каримзабиха, гьелъул кинабниги магӀна хал гьабун. Гьелцинги гьазе гьабураб, нилъеца гьазул рехсон, гьазул бицун, гьазул цӀалун гьабураб жо, гьаз гьеб гӀадат хвезе толаро. Аллагьас гьазе изну къиямасеб къоялъ кьураб мехалъ, гьаз Аллагьас изнулъ нилъее шафагӀатги гьабула, кумекги гьабула, гьел ратизе гьарулел, иншаллагь рахӀман, аварагас абун буго динан. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассаламас, аварагзабаца гьабулел шафагӀат, гӀалимзабаца гьабулела, шагьидзабаца гьабулела, салихӀинаца гьабулела, муъминзабаца гьабулелин абун. Гьав чи кколаха, гӀалимги вуго гьав, гӀабидги вуго гьав, салихӀги вуго гьав лъукӀав чи. Цинги кинабго рахъ жиндаса гурун буссарав, цинги Аллагьасул лъикӀав лагъ вуго, гьелъ гьазе нилъеца кьураб кӀвар, гьаз нилъее данде жаваб гьабичӀун толаро Аллагьас изнулъун, иншаллагь рахӀман. Цо гьеб. КӀиабилеб, диналъул вацал, цо гьадинаб нужерго дандбазе, гӀакълу дандбазе къваригӀун буго дие. Цинги дандбан гьабураб жо баракат букӀунлъилха. ХӀакъикъаталда Аллагьас инсанав жун вуго. Цинги херлъизеги хвезегиха, гьеб буго инсанасул тӀабигӀат. Гьелъул умумуз абиги буго, цоцӀул кӀодолъулила, кӀицӀул гьединлъулилин абун. Щивав чияс тӀаде бачӀун жо буго гьеб, цинги херлъиги, загӀиплъиги. Гьел росдал херал чагӀаца рачӀун дида абуна гьадинал рагӀаби. Нилъеца эла жамагӀаталъ росулъ гӀемерал машкӀидалги ранила, гӀемерал мадрасабиги ранила, гьеб гурги гӀемер лъикӀлъиги гьабунила. Гьанчийила жеде гьаб машкӀидалда рачӀунеб мехалъ, гъорлъуса рахъе захӀмалъун бугила. Бегьулеб батани жеде лифт лъейилан гьаниб, лифт. Валлагь, дие гьеб жо бокьана. Аллагьас хӀалихьана гьеб битӀараб бугин абун. Щайгурелъул, цо херав чиясе рузманалда вачӀине кумек гьелалъун кколеб бугони, эб гьечӀони вачӀунарев чи, гьеб бугони вачӀунев вугони. Ялъуни цо коляскалда вуго загӀипав чи вукӀуна. Гъосие тӀаде вахине кӀунгутӀиялъ рузманалда вачӀун хутӀулев вуго. Бачун жаниб лифталда жанибе коляскагун тӀаде вахани, цинги гъосие рузман щвезехъин буго. Гьеб дидаго ккана гьеб жо лъикӀаб жо бугин абун. Дидаго кканиги, дир гъоб бахъун гъоб, дир варцухъ базе рес гьечӀеб мехалъ цо кӀиабилеб. Гьаб машкӀидги дир рукъаб гурелъул хабатӀал тӀарабизе. Нужерго дандбазе ракӀал ккана дие гьеб жо, нужеца уйин абуни, дица уйин абизе, гурин абуни, гуринги абизе. Гьел дие бокьун буго нужеца абизе, гьелъеца гьеб гьаб машкӀидалда лифт лъелебищ, лъеларебищ. Гьелъул приблизительно цо лъолес нахъе гьаб качественный лъезе ккола хоб, жакъа лъураб материал холеб лъечӀогун, цинги дица чиги ахӀун букӀана гьеб нужеда абилелда гъолъул багьа-къадар лъазабизе. Турциялъ бачӀунеб турецкий качественный лифт Гьанибеги бачӀун, цинги гьанибги лъун, гьелъул къуниб буго 15 000 доллар гӀарац. 15 000 доллар. Гьеб курс хисула гьелъул гӀурусал бусна нухъе кигӀан букӀунели, жакъа гьадин метр вадин букӀуна, точно букӀуларо. 15 000 доллар гьев чияс дида абураб жо гьеб буго, гьадаб гӀурусазул лъикӀлъизе бал батила. Нилъер российский. Дида гъул лъаларо, гъолъул да учёт ккезеги бела, гьаб жо буго качество гъолъул батӀияб букӀунха. Суал буго, гьеб жо лъелебищ, вообще лъеларебищ? Гьеб жо лифт лъезе нуж разиял ратани, разияв чияс кколарухъе. Лъабго этажал лъезе бугел рахӀму. Дорехун гилихьа вачӀухъ дида, дорехун щиб дал бугеб? Довеги борхун бихьул буханчи, одобе чай. Гьеб лифт лъезе разиячӀев чияс кколарухъе, лъезе кколарин хӀажат гьечӀинавул чияс. Единогласно. Гьанже Аллагьас нилъер херал чазе, цинги тавфикъ кьеяха. Гьеб лифталъан пайдаги босун, нилъер цурун мехалъ, цинги гьанир кагьтеги рузмалде хьвадизе. Нилъееги Аллагьас кьеги херлъизан гӀумруги, херлъараб мехалъ жамагӀаталда хьвадизе гъира-шавкъги. Ва аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассаламас, цо гӀолохъанчияс херав чиясе хъулухъ кумек гьабунани, Аллагьас гъов гӀолохъанчи херлъараб мехалъ, гъосие хъулухъалъе гӀолохъаби тӀамилила. Гьелъ Аллагьас нилъее хъулухъалъе нилъер рачӀунел тӀамигиха. Гьелъ цинги, подарок суху выполнение абула. Эла гьадис тӀоцебе анцӀазда гурищ, дирго рахъалъан гьеб лифт босе гьаранив лъугьун буго. Гьелъ цинги гьалахъ, диналъул вацал, гьале тӀоцебесеб взнос МухӀаммад ГӀачӀухъанив, нилъеца насихӀат гьабуна, нужеца кумек гьабеха, Аллагьас гьеб гьале къорохъелъеги. Лифталъ эскалатор лъикӀаб букӀунаребищ? Лифт. Валлагь, лъикӀаб букӀуна, жибго лъабгунал багьай буго. Лифт буго, промежан цо жо ккараб жо гьимац гьезул ахӀдур жо букӀуна. Эскалатор. Дица цӀехана, гъолъул цо гъолъо буго лъабгунилан бащдаги. Цо пролетха. ТӀадиял цоги лъабгунилан, тӀасиял цоги лъабгунилан, анцӀгунилан ккола гъолъухъ. Ну, гъоркьине гъоб хӀалтӀул, кӀегурал хӀалтӀул, рузмалде эхед беччан танин, ахъелъул, эхед беччез белгъоб, кӀив къоронур цорал. Жо багьай жо буго ккоха дида гьеб лъезе, дида дун рисковать гьабичӀо битӀахъе нилъул предложение кьезе. Цо-цо битӀахъе бицан гьанир разил чаратазги бегьула, ватӀа щивас разилъизе кколаро, кин мукъаниги, кин цӀикӀкӀаразе кколаро хидал, нилъеца гьеб жо беччал буго, запустить гьабулаго, дица лифт амукъанаха, эскалатор гьеб, дида ккун букӀана багьай жо бугин абун. Цо пролёт 3 метр бугеб, гъучас амна, гьелъ ва бугел лъабгунилан бащдаб гъурущ, гъурущ, нилъер рахъ буссинаб румал. Надёжный бугури, эмал жиб цо этажалъ муш гъов талигъо. Я. Цо этажалда жиб гъоркьун тезе гури? Я. Вот тӀаде къваригӀунеб рухъ, в принципе, цо этажалъ щун бугин гӀедержиха. Осин голдо коляска олигулд бахин коляска дучи уши. Я. КӀиялдуги? Аллагьас хӀаллъикӀа таваккал бучӀугун, кӀалчӀахъаги дур. Киназул кьикӀ Аллагьас ясагъан таваккалги, цинги кумекалъе, лебаллъиги хӀадурлъиги битӀар буго, гьабулеб щиб буго, гӀаракьан щун камилго. Эма таваккалъеса, гӀарас бакӀарас байхьелин. О, валъ бицин цинги щиб бизгел, цо этажалда лъелеб, кӀиголда лъелеб, лъабголда лъелеб. Гьелъеса сбор абей тавал буго машкӀидалда эскалатор тезе. Цин цояхъ бисина. Цо лъела, цинги гӀарас нилъехъ цӀикӀкӀун кӀиабилеб лъела. Аллагьас хъуматани гьединабилаха тавфикъ кьеги Аллагьас. Цоги диналъул гӀайиб буго, калахъ бугониги, нилъер гӀадамал хӀежалунел ругелъул, дица бекӀ амкӀар жо буго гьаб. ХӀежалдун заман буго гьаб, Аллагьас аразул хӀежи къабул гьабиги, цин кинаб нухал чурун, цин нилъер русдай баракат тӀадги руссаги, амма лъазе кколеб жо буго, доб налъи кьезе буго чи, налъулав, цинги гъовги къваридавун хӀежалде ине бецун вучӀу шаралда, данде кколаро гъодинаха. Гъоб рес, гъоб гӀарац кьезе рес гьечӀони, налъи нахъе тӀабсинез рес гьечӀони, гъосде аскӀореги ун, цинги диналъул вац, цинги гьабсалъа ресги гьечӀоха, хӀеж тӀад буго фарзги букӀиналъ, инав вуго дун, бегьлъуматин беччанте, ихтияр кье вачӀанха бецӀилайин абун, гъосул ракӀаги батизе ккола. Дису расги кьезе кколаро, цинги мун дие налъулги гьечӀо инан кӀалги гьикъун, мисалалда, гьеб магӀналда анани, гъоб бугин налъи гьечӀинчӀани. Гъоб жо цинги шаралда кинха букӀине, бегьуларо гьедин жабизе. Ил хӀежалун чагӀаца жедер налъулал разиги гьарун, ялъуни налъи бецӀун, бецӀизе рес гьечӀони тӀасаги лъугьин гьарун, цо гъозухъ ихтиярги босун тӀанани, шаралъ гьедин гьабин абун буха. Гьеб гьабуго шаралъ хӀежалъе Мисалги бихьизабураб къагӀида. Аллагьас тавфикъ кьеги, киналго агьлу дурхӀел тӀарал рохелда хӀежги тӀубан, мунагьги чурун, баракат арас ахматиги. Вассаламу гӀалайкум.